Tunakaa 18 minutes. You have your job. Article 37 inakubaliwa. Tunaomba tu vile imekubaliwa tu ikuwe tu ya amani. Mtu anatoka kutoka barabara ya huko chini Capital, unatembea unapro, unatembea kutoka chini hadi kule juu, unaacha message ya amani, una submit message yako so that we help protect our town. Ama namna gani? Watu waweze kuraise Kabisa. ndio watu waweze kuraise eh, school fees, waweze kuraise rent. Because sasa kama juzi hiyo sa- hiyo Friday eh, wa, kuna mtu watu watatu walikufa. It does not help us. Umeelewa? So leo message yetu kwa sababu nyinyi wote ni watu ya peace. Nyinyi wote ni wa peace. Nyinyi wote ni ambassadors wa peace. Tutoke tu tuambie watu kwa heshima, hatujipigi kifua, hatupigi mtu, hatujipigi kifua, hatutaki vita. Tunaomba hii tauni yetu ikue na amani. Ama namna gani? Ama namna gani? Viongozi So, eh, Mheshimiwa Maangi yuko hapa na yeye pia anahubiri nini? Mheshimiwa Don Bosco mnamuona? Amani. Na watu, watu wasitoke mahali nje wakuje kuharibu tauni yetu. Tutachunga hii town vizuri, hata hiyo kesho itachungwa vizuri, tutakuwa na amani. Sawa sawa? Asante sana. Tuko pamoja. Tunataka amani, tunaelewana. Unajua hapa Kisii tuko na Wakisii, tuko na Wakikuyu, tuko na Wajaluo, tuko na kila kila kabila iko hapa. Hatutaki yoyote kutuhusu. Unasikia? Tutembee pamoja, tufunze amani, na sasa tunafanya namna hivi eh. This how we shall, this what we shall do. Tutaanza kutembea kutoka hapa. We have a contingent of 30 police officers in uniform who are going to protect us. Wanaotembea country. Na sisi bara Abagusi baminto ase mwabeta, igo nkobatebia ng'a mbuya mono sana ase rituko ria rero, ase baria bacha gokora epeace walk, yaani omo ogotara kwa omorembe. Na togotebia abanto baminto ng'a mambia, baria baratake gocha gokora amaandamano abo, bakore amaandamano na omorembe, buna aye twakorire na omorembe, ntotageti monto onde bwensi obwate ebiasara biaye, eduka yaye esambwe, gose esarigwe. Ntotageti monto onde bwensi ogocha bosongo gose gotara, buna bono ntwasirie abanto batato, ntotageti gosiria monto onde naende mambia. Naende ntotageti korama onde bwensi, lakini na baria bagocha mambia nabarabwo, mbabaisa korama epresident yaito, naende mbaisa mbabase korama ebiongozi biaito, tokore amaandamano abwate amani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, kwa majina naitwa Peter Nyakundi Ongera na mimi ni mkaaji wa Kisii County na tunaomba amani. Ndio maana tumekuja leo kama watu wa amani tukate, tukapite kila town, kumepita town yote mzima ili tukuje kuomba amani Kisii County yetu. Na kitu naomba viongozi wenzetu, tafadhali, kesho mkitoka kama nyinyi mmetoka maandamano yenu, tunaomba na nyinyi mkitoka mutoke na ma, kuomba amani, mkipita mkiambia watu amani na mfanye maandamano yenu ikae peaceful kama yetu. Asante. Representing the youths, tafadhali. Kwa majina naitwa Diana Mora. Tafadhali naomba wana youth, don't go out to fight anybody. We need you in the future, not now. Don't fight anybody. Hao wazazi wetu ndio wanatutafutia. Mkiwapiga mawe hakuna venye mtakula sapa ama hakuna venye mtafundishwa. Please stay at home or if you go, go peacefully. Naitwa Steven Nyarangi. Nataka kushukuru our waziri wetu Dr. Maangi kwa kutukusanya pamoja kucha hapa leo kuhakikisha ya kwamba tunatangaza mambo ya amani. Hapa Kisii tumekaa miaka yote hatujakuwa na maneno yoyote. Kama kuna sambo ya kiongozi mmoja ambaye amekuja na kuleta tatanishi ya mambo ya furugu katika Kisii County, tunamkemea katika jina la Yesu. Mnakemea mtu kwa maneno mbaya hiyo? Tunataka amani, tufanye kazi na rais wetu William Ruto aheshimiwe, na tunamwomba akuje hapa Kisii. Vijana wetu hawana kazi, tuwatafutie kazi wafanye, biashara zirudi hapa kwetu, lakini mkileta vurugu haitatuletea amani. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kesho wale mnataka kukucha na mambo ya maandamano, andamana kwa amani. Tuko tayari kufanya kazi na wale watu wako na amani. Mungu awabariki. Amarieta ane nkorokwa Bernard Nyamwaro, inche nomonogeri o Juhudi Africa. Ritang'ani nkoiraneria mbuya mono ase eng'encho omweshimiwa Doctor Mange ewaziri yaito atobeke amo, gotoorokereria ekiorokererio giokobeka omorembe gusii. Bwana asifiwe. Eria kabere, igo ngotoma ring'ana gochia ase omosike Raila Amolo Odinga, amo nomogabana Simba Arati, ng'a mambia ekero mobangete amaandamano, mokore amaandamano buna aya twakorire rituko ria rero, gose bono? Igo totagete omorembe gusii buna oria ogerete 2007 abanto bagasangererigwa bakaretwa gusii, tokabarera ekagera tokanyora erieta rigiya. Eria kabere ngosaba ng'a omosike Raila Abanto baito mbasirete ase engencho ya omobasokano bw'eburugu. Ngokoboria orangerie emedia rero, otebie abanto bao, otome ring'ana ri'omorembe ase gusii engima na ense engima. Tiga Nyasae abasesenie. Kwa majina naitwa John Nyakisere, mi ni mwana bodaboda Kisii Town hapa, na hivi saizi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maandamano ambayo tumeyafanya katika wakati huu. Hakika tumefanya maandamano ya amani na hivyo ndivyo sisi wanabodaboda tunahitaji, kwa sababu maandamano ya siku ya leo hayajaweza kuhuzisha vita yoyote katika njia zetu, hayajaweza kufungia mtu yoyote mfanyibiashara mahali alipo, haijaweza kusimamisha mwanabodaboda yeyote mahali alipo. Na nataka niseme hivi wazi wazi, kila mtu akinisikiza, sisi jinsi tulivyo tunavyoendesha bodaboda, tunatoka kwa ajili ya kutafutia familia zetu, lakini hatutoki kwa ajili ya mambo yenye yanayoendelea. Na ningependa kuhimiza mwanabodaboda yeyote mahali anaweza nisikiza, tusitumiwe kwa njia isiyo ya manufaa katika jamii zetu. Unaweza pewa pesa kidogo, unaweza hangaishwa kwa njia kidogo, lakini baadaye ubebe msiko ambayo sio yako na familia yako ndio itaangamia. So naenda, naendelea kuhimiza wanabodaboda wetu, wacha tukue na umoja, tutangaza amani. Sheria ya Kenya inaruhusu maandamano, lakini hairuhusu maandamano ya vifo. Kwa majina mimi naitwa Don Bosco Ooga Gichana. Leo hii nimeshiriki kwenye maandamano ya amani Peace walk. Peace walk. Kwa ajili mimi ni mzawa wa mji huu wa Kisii. Nimelelewa hapa Kisii Town. Nimesomea hapa Kisii Town. Nilifanya hata usherati hapa Kisii Town. Nikaoa hapa Kisii Town. Nikafanya biashara hapa Kisii Town. Kitendo kilichofanyika wiki iliyopita ni cha huzuni mkubwa sana, sababu tangu kuzaliwa kwangu mji huu haujaona ubadhirifu, ujambazi wa aina hiyo. Ndio maana nikasema lazima nishiriki katika peace walk, kukumbusha wale ambao sio wazawa wa hapa, sio wafanyabiashara wa hapa, sio wakazi wa hapa, kwamba mji huu unajulikana kwa ajili ya amani, na wale wachache wanaotumika na baadhi ya viongozi kuharibu amani mji wetu, siku zenu zimehesabika. Kesho asubuhi na mapema, yale masaa ya Gachagua saa 10, sisi kama busy, Kisii Business Community tutakuwa mjini. Wafanyabiashara Tutakuwa mjini. Sheria inaturuhusu kufanya mauaji wakati maisha yako yako hatarini na unalinda biashara yako. Tutakuwa hapa mjini kwa ajili ya kulinda biashara zetu na kudumisha amani. Tafadhali, wakati mnaenda nyumbani mwenu, jaribu kuambia jirani, ndugu na jamii yenu kwamba Kisii ni mji wa amani. Watakaotaka kufanya maandamano kesho wafanye kama maandamano ambayo tumefanya leo. Tumechoma tairi? Tumevunja duka ya mtu? Tumetukana kiongozi yoyote? Na wao wakifanya maandamano, mambo ya kutukana rais, mambo ya kutukana viongozi waliochaguliwa, tunasema abadan katan. Mimi ndio nilikuwa niliongoza kutoa Shabana kutoka Provincial League kwenda National League. Sasa imeingia ligi ya juu. Msilete siasa kwenye Shabana pia. Mungu awajalie muwe na siku njema. Mheshimiwa kutoka hapa Kisii, kitu moja tu naomba siku ya leo, mmeona askari ni binadamu, si mmeona leo askari wako na utu. Tumetembea na askari na hatujaona mambo ya tear gas. So wale watu ambao wanachoma matiles na biashara ya wenyewe ndio wanafanya hata askari wanalinda mali ya wananchi. Kwa hivyo tunaomba siku ya kesho mwenye ako na maandamano afanye maandamano, lakini ikuwe maandamano ya amani. Sawa sawa. Kisii ni yetu na Kenya ni yetu na tutaishi hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tufanye haraka tafadhali, unajua watu wamechoka. Nianze. Kwa majina anaitwa Janice Kwamboka lakini najulikana kama Switi. Ni asante sana kwa vile leo tumefanya maandamano ya amani. Naomba na kesho wenye watafanya maandamano tafadhali wafanye maandamano ya amani, wasifanye kama ile ya Friday juu hatukuuza kabisa. Sisi kama wamama mboga tulirudi nyumbani bila hata hela. Tafadhali naomba amani, amani katika Kisii County. Kesho tunaomba nini? Amani. Sisi tunaomba nini? Amani. Sisi tunaomba nini? Amani. Tunaomba nini? Amani. Sisi tunaomba nini? Amani. Hata mimi nishike kwa. Amani. Amani. Tunaomba nini? Amani. Sisi tunaomba nini? Amani. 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 Pole pole. Polepole afande. Polepole. Benson Mitero Murwapi. Amani. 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 Tunakaa 18 minutes.